Samachik shimikuna. Samachik shimikuna. Paganapish tigrachinapish. Maijan ñucanchijta pandarinapi churajpica, ñucanchij yachashca aicha munaimi paicunatapish chashnallataj rurana. Maijan chanzata rurashpa asijpica, chaillahuantaj tigrachina munaimi tiyan. Maijanmi kikinpaj munashca mishqui micuita micun. Cutin cantaca yacullata ubyachunmi saquin. Maijanca kikinpaj mamatachari pudishcata cutin cutin jamin. Caicunaca shuj asha upa shinacunachari cai tucun. Shinapish huaquinpica caitapish ashtahuan yalli anchami cai tucun. Ñucanchij ima shina cutichishcapish, shujtajcuna imalaya cutichishcapish may valijchu canga. Proverbios 25 pica, ñucanchijta phiñajcunata ima shina llaquichinata mashcanapaj randica, paicunata sirvina tucunapaj ari nina cashcatami ricuchin. Canta phiñajcuna yaricaihuan cajpica caranguilla, yacunaihuan cajpipish yacuta ubyachinguilla. Can chashna rurajpica, pingarishpa llaquiringami. Mandaj Diospish canman allicunata cungami. Proverbios 25, 21, 22. Tucuripi alli tucunaca, llaquirishcamanta mana cashpaca, nanaimantaca mana shamunchu. Ashtahuanpish, juyaimantapish, sirvinamantapishmi shamun. Shuj allitaj tapuita ruranaca canmi. Paipaj lugarpi ñuca cashpaca, ñucaca shujtajcuna perdonachun manachu munaiman, shinallataj cushijlla caiman? Canta llaquichijtaca juyanata agllai, shinallataj paita sirvinata yuyari. Caitaca rurai tucunchijmi. Shujtajcunaca millaicuna cashpa catina cashcata allitaj yachashpapish. Shinapish, Mandaj Diosmi tucui tucuripica ñucanchijtaca imata caipi rurashcamantaca ñahuinchinga. Ñuca juyashca crijcuna, cancunata phiñajcunataca ama cancunallataj llaquichichijchu. Ashtahuanpish Taita Dios llaquichichun saquichijlla. Mandaj Diosllatajmi pai quillcachishcapica, ñucami llaquichisha, ñucami paicuna japina cashcataca cusha nicun. Romanos 12, 19. Bibliaca juyaita cuchunmi mandan, shinallataj ñucanchijta phiñajcunata cuidachunpish. Aicha munaica ñucanchijta phiñajcunataca phiñachun ninmi. Shinapish Bibliaca ñucanchijta phiñajcunatapish juyachun ninmi, shinallataj allicunata rurachun ninmi. Diosta mañashun, maijanta cambaj shungullapi ima phiñana yuyai tiyajta rijsichichun, shinallataj chaipaj randica juyanata, sirvinata, perdonanata agllangapaj. Misión Chaski uyachirca, Samachik shimikuna, ashtahuan yachangapajca, correo electrónico misionchaski@gmail.com man killkay, paguillata uyashcamanta.